Buo ndaangc fim kouv gau yaac yuoqv gau douz sioux. Jin daanc jin nangh gaengh duqv zouv. O, ging nquaix wuov. Nanv jienv, ging nquaix, ging nquaix. O, gaux aqv. Ging nquaix, ging nquaix mbienx. Huaav huaav deix naaiv ginv hiaangx mbiaauc. Lomh ndiev haaix dauh buangv nzengc mingh. Samv gorx, baac ndongc naaiv kuv. Jienv ndau, wuov ndau da'nzauc hlen, ndaangc fim ga'hlen. Wuov maaih douz wuov naaic deix ninh mbuo buov jienv aqv. Deix buov jienv ndaangc fim aqv. Norm dorngx hauh gorn naaiv buov douz, buov ndaangc fim. Naaiv hlauv-bieqc, hlauv-bieqc maiv hlo maiv hlo. Muonc nyei, deix mv nangc hlo mbu'ziex. Ziouc faanx jienv nyanc mbiauz naaiv. Dangh zueiz nzoih naaiv nyanc mbiauz. Nor nqen hnauv buov mbiauz loh aqv. Nqen hnauv buov mbiauz. I norm haaix ndongh. Nqen hnauv bieqc, nqen hnauv bieqc. Hnyouv sie ninh mbuo daaih ga'lauh zong, zaamh hnoi nyei. Ndau hiuv yaac maiv daaih nziouv. Naaiv hiuv naaiv, naaiv hiuv naaiv, yie mbuo mv jiex mbuo ndiev Meigaa nor, nengh mong nyaah saauc saam. Naaiv, dangh naaiv daaih ndongc buov daaih naaiv gengh lorz suv loh. Daaih naaiv, Daaih hnangv ndoqv gu'nyuoz daau yaac maaih. Meih faix fim deix ov nqen hnangv aac. Mangc jienv deix ov nyungc hnangv naaic se laaic haic. Nyungc hnangv naaic ba'laqc laaic haic ov. Ndiangx-jangv haaix nor daaih wuov, daaih lo sou jienv ndau maengx wuov. Youh, ninh norm kuotv sietv nor, mangc jienv. Lamh deix duqv mbiauz nyanc lorqc ndau wuov. Ndau maengx wuov. Hmuangx sanx ngau nor, zorqv njapv ziqv jienv caux i norm haaix ndongh buov i ndongh mbiauz. Dangh caux maaih daau, maaih daau, maaih mbiauz, caux maaih mbiauz camv. Mv daaih doic yie daaih naaiv, yie caux mv daaih niouv lutv doic yie daaih. Zinh ndaangc mbuo aapv ndie an, an น้ำแข็ง aapv, an ตู้เย็น aapv, ih zanc mbuo bieqc ndoqc dorn nor, zuqc longc wuom aapv, dapv nzoih ndau maengx wuom gu'nyuoz. Mbie laangz don jungh yangh wuov. Ndau maengx bueix nzoih deix naaiv mbie. Mangc gaax naaic yietc laangz maaih 10 baengh orv. 12 i laangz 24 baengh, hopv hingh loh. Nquin daaih nor dangh la'laatc nzaqc nyei ndiqv ziouc ndau ndorpc loh. Maiv zeiz sic naaiv ndoqc dorn. Ih zanc naaic wuom yiemx jienv mbie nyei. Gengh bungx se bungx deix nor maah. Gengh mun nor bungx deix liuz mbuo njiec ga'ndiev nzaaux dangh duqv. Hmuangx sanx naaic gengh kuv nyei mv baac lorqc naaic. I njapv hmuangx sanx caux dauh mbiauz duqv gong caux i ndongh mbiauz. Maiv zeiz sic aqv. Ziux deix naaiv hauh lomc, norm ziuh lomc. Janx daaih gaatv ndiangx, ndaam ndiangx kouv gouv, janx longc nyaanh daaih ninh gaatv ndiangx maaic. Haaix dauh dauh gaatv, mienh yaac gaatv, janx yaac gaatv. Cingx maaih da'hepc normh. Da'hepc normh oc. Maaih hmei maaih hlauv, norm ziuh normh. Oc, norm ziuh, norm ziuh maeng. Ziux deix gu'nguaaic dueiv douc wuov norm ziuh maeng normh wuov. O, naaiv zuqc zuov yie yungz guaax hnangv lorqc. Yie yungz guaax nor yie longc aqv. O, naaiv gengh lingh haic orqc. Yie mbuo ndiev maengx mienh buangv nzengc ndiev maengx ndoh. Za'gengh camv oc ndiev maengx ndoh. Ziqc maengv lomc, hauh lomc, ndiangx, bieqc zorng, ndoqv, ndoqc dorn. Ziqc maengv, hauh nqaai. Haaix dauh njoux hauv bungx mbaangh nzengc, njoux daaih an nzoih ndau wuov. Janx nyei janx njoux, mienh nyei mienh njoux, njoux daaih mangc nyaanh, ga'hepc normh oc, ga'hepc normh. Naaiv la'bieiv liuz mbungv lorngv wuov, ndoqc dorn. Nzouc njiec naaiv, nzouc njiec naaiv. Domh. Yo, mbenc duqv longx gorx ga'naaiv. Haaix nyungc yaac maaih oc gaax. Ziex nzormc, ziex nzormc nyei. Mangc gaax, mbiauz yaac maaih, ndaangh-fim maaih, nyaaih juotv maaih, orv maaih, la'mbie maaih, norm somx maaih, nyei wuov nyei, haaix nyungc yaac maaih gaax. Gaax wuov ziex nzormc ziex nzormc nyei. Deix muoz-doic mbenc kouv dingc aqv, ziangh hnoi nyei mbenc. Ga'naaiv ziangh hnoi mbenc tangx hitv gaax. Mbie yaac maaih. Wuov gengh taux aqv. Nor gengh taux loh, sim oc. Mangc gaax daaih. Jiex maa gu'kueiv yaac yaauc, se da'baeqc da'baeqc njiec ndiev mi'aqv. Mangc oc. Gaax wuov mbiauz orm i njapv. Ginv kaux loh. Ginv namv loh. Aav, kengx bun dangh bun mangc gaax. Kengx deix kengx. O, gaax wuov mbiauz buangv nzengc ndau wuov, zouv zuoqc doz cuotv daqc. Zouv loh nzunc aac. Gaax mbie maaih. Nyaah juotv yaac maaih. Nyaah juotv yaac maaih. Mangc gaax. Maaih loh, ginv kaux loh, ginv kaux namv gan loh, ginv mbie loh. Maiv gu'kueiv yaauc nyei oc. Da'baeqc, da'baeqc deix cuotv maaih loh, mangc duqv nzauh gouv. Se wuov, beiv normh zormx loh. Ndongc naaiv muonh, ndongc naaiv yaauc, mbuo jiex liuz haaix dauh ngongh daaih oc naaiv. Mbuo njongh nyanc jienv ndaangc mv zuqc nzauh, mv zuqc nzauh. Mangc gaax, mbuo yaac maiv hiuv aqv, daaih nor zuotc duqv mbuo heuc. Mangc gaax. Nyanc jienv ndaangc, nyanc jienv ndaangc. Nyanc jienv ndaangc, o, mbuo nyungc nyanc jienv ndaangc. Ninh mbuo gorngv maaih gaengv nor. O, yiem jienv ndaangc oc, yie ziux dangh yiem jienv ndaangc. Ziqc jienv gaengh ndau wuov. Ziqc jienv gaengh maaih i njapv gaengh. Ndau dauh bouc jienv mbie nyei. Ninh zuov gaengh. Ninh zuov gaengh nor wuov, ninh duqv yaac gorngc mbie nanv jienv. Hopv mbie. O, ok, ok. Hnangv naaic daaih nza'baengx daaih haiz kuv nyei oc. Nyanc loh. Dangh mbuo bun mbie jiex muangx hopv, mbuo mangc jiex muangx la'kuotv loh. Mbuo ganh zanv jienv deix oc. Mbuo ganh zanv jienv deix. Mbuo mv duqv hopv mv baac se ok lorqc. Mv jiex muangx zioux zuqc mbuo yiem naaiv jauv. Yie hnamv daaih nor, Wuonh Mengh aac, cingx ninh mv caux yie juangc norm lutv bieqc. Yie hnamv daaih nor ninh daaih gau, daaih gau daaih ninh zuqc heiv lorqc ih hnoi nor. Ninh daaih gau daaih zuqc heiv aqv. Lutv mv duqv mbeu gau ninh ndongc haaix kouv yaac hiuv lorqc. Ih hnoi naaiv daaih mv baac mv ndortv buonv lorqc, maaih jiex muangx ndaam ndiangx jiex ndau nyei. Se daaih yaauc nyei orqc. Jiex muangx jiex ziex nzunc yie qiex maengc daaih mv oix cuotv, kungx yie mangc hnangv. Maiv oix cuotv, yie mangc jiex muangx. Jiex muangx la'kuotv nqaengc nyei, buatc hmien paengv siqv wuov nzueic nyei. O, waac ang taux loh. Jangx ndaam ndiangx taux loh. Daaih janx ndaam i diuh i diuh, maaih deix ndaam yietc diuh. Daaih yiem lomh ndiev nyanc ga'naaiv kuv gau. Yie hopv nzengc yietc jorqv mbie maiv loh. Donx naaiv hnaangx naaiv se laengz zingh jiex mbuo Namh Dorngv nyei mienh muoz dorh yie mbuo daaih naaiv jiex lomc. Wuov, la'laqc nzatc nzatc nyei zorqv mbiauz daaih gorngv bun mbuo zoux zuoqc, bun mbuo nyanc gengh laengz zingh camv jiex meih mbuo yietc zungv aqv. Maaih mbuo naaiv mbuo yaac mv haih nor duqv mv deix mbiauz nyanc yaac mv haih taux jiex lomc aqv. Se laengz zingh jiex mbuo mienh muoz doic yietc zungv, haaix jangx doic se zeiz. Laengz zingh haic loh, ndongc naaiv longx haic loh. Nyanc mbiauz yaac mv ginv jiex, maaih jiex muangx mangc caux jienv oc. Ndaam ndiangx jiex ndau haaix zanc jiex jienv yiem. Mbuo gengh se laengz zingh camv jiex. Hnangv se gorngv maaih nyaanh nqa'haav hingv haih nzuonx nor, zuqc aengx nzuonx nzunc baav. Mbuo daaih nziaauc, daaih nziaauc oc. Ndau wuov liangc gan nzuonx nyei jauv nor mv nzauh heix lorqc. Wuonh Mengh ninh maaih biauv yiem naaiv nyei, haaix zanc ninh nzuonx yie maaih ziangh hoc daaih caux jienv ninh nzuonx aqv. Ninh daaih daaih zuqc dorh jienv daaih aqv. Daaih hnangv nor. O, maiv duqv huaang maah. Mbuo waac janx ndaam ndiangx taux. Cingx maah, janx ndiangx mborqv zuqc maaih I^saa^laa^en nor. Janx ndiangx mborqv zuqc maaih I^saa^laa^en nor. Ndau wuov nqa'haav hingv caux maaih camv nzunc nyei, mbuo duqv nzuonx mbu'ziex nzunc yaac mv hiuv domh mienh muoz-doic yiem naaiv. Gorngv yaac lauh baac wuonh mengh daaih ninh hnyouv ndaauv gorngv nzie duqv dorh diuh yie taux naaiv daaih faanx jiex lomc daaih nyanc lomc zaangc taux naaiv. Ndaangc fim yaac duqv, njaaux yaac duqv, nyanc juotv yaac duqv, haaix nyungc yaac maaih nyanc ih hnoi naaiv. Daau yaac maaih. Yaac duqv jaa-muangx buatc oc. Jaa-muangx ndaam ndiangx jiex ndau kuotv lorh jiex bung, lorh jiex bung. Se gorngv mbuo da'bung mbuo ndaang wuom, mbuo da'bung mbuo ndaang wuom maiv hiuv aqv, mbuo haih fiangv kuotv nor wuom mv cuotv. Gorngv mv haih fiangv nor nzuonx da'biauv wuom kung nzengc mi'aqv, mietv cuotv nzengc mi'aqv. Da'hnangv nor, yie ziux deix fim nzuonx mingh nyei wuov nyei, bun haih nzaaux doic mangc, bun deng gux mangc. Mv jiex ndoqv, ndoqc dorn camv gu'nyuoz. Nyanc baac yie mbuo siou nzoih ga'naaiv daaih yie mbuo nzuonx loh. Nzuonx daaih yie mbuo nzuonx mingh mangc gaax deix Janx-Kaeqv mienh loh. Se daaih yie naaiv lomh ndiev nyei jauv se gorngv nzengc jiex mbuo naaiv.